mín bara komin út í sveit. Nýtur íslenskrar náttúru. Gróður, angan og fuglasöngur. Í bakgrunni verið að byggja sumarbústað, þaðan berast hamarshögg og annað ónæði. Það svo sem ekkert grín að vera túristi á Íslandi í dag. Kyrr náttúrufegurinnar rofin af þyrluspöðum og öðrum svona ólíkörkum íslenskrar ferðaþjónustu. Við hjónin fórum nú bara í hófsama göngu hér upp í næsta gil og dáðumst þar að íslenskum bergmyndunum og gróðurfari. Ég var náttúrulega mjög uppveðruð því ég tók sko jarðfræði valáfanga í menntaskóla og í einhverjar stundar sjálfsupphafningu þá segi ég við mann minn. Hei, mér dettur í hug getrun. Nefndu þrjár bergtegundir. Ég skal byrja. Eitt. Asfalt. Frekar vandræðalegt. En borgarbarn ég fékk steypu og malbik með móðurmjólkinni. Láttu ykkur líða vel, elskurnar.